Bismillahirrahmanirrahim. Iki wis pancen ta iki. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin ya mujibas sailin. Kitabu ahkamin nikahi. Utawi iki ku kitab kang jelasake hukume nikah. An-nikahu utawi nikah wa malan perkara ya ta'allaqu kang berhubungan apa sema bihi kelawan nikah. Kitab ini menjelaskan tentang hukumnya menikah dan apa-apa yang berhubungan dengan nikah. Wan nikahu lan utai nikah iku mustahabun den sunatake liman kadune wong yahtaju kang hajat sapa seman ilaihi maring nikah. Bitauqani nafsihi sebab brontone awak dhewene utawa nafsune man lil wat'i maring jima. Nikah itu sunnah. Buat siapa? Buat orang yang hajat atau yang butuh terhadap pernikahan. Bisa jadi dalu-dalu kepingin dirawangi, ngapek mangan kepingin dipekno, ikan ngono ya, dan berbagai hal, gitu loh. Wa malan perkara wa fi ba'dhin nusakhi lan iku ing dalam setengah tulodo wa ma yattasilu bihi utawi dawu utawa lafat ma yattasilu bihi. Wa malan perkara yattasilu kang ketemu apa sima bihi kelawan nikah. Bayani minal ahkami saking pira-pira hukum wal qadaya lan pira-pira keputusane hukum. Dan di sini juga menjelaskan tentang hukum-hukum yang berhubungan dengan nikah serta keputusan-keputusan hukum yang sudah diputuskan oleh para ahli fikih, ulama ahli fikih. Berarti gak ngawur. Wa hadzal kalimatu lan utawi ikilah kalimat iku sakitatun gugur. Mimba'di nusakhil matni saking sebagian tuladani matan. Wan nikah ulan utai nikah iku yutlaku dan ucapake apa se an nikah lughatan ing dalam cara lughate ala dhammi ing atase makna kumpul wal wat'i lan jima wal aqdi lan akad. An nikah atau nikah kalau dilihat dari segi lughatnya ya, dilihat dari segi lughatnya ini bermakna kumpul. Yang dulunya haram berkumpul sekarang boleh. Kemudian wal wat'i, kemudian dulunya nggak boleh menjima atau mengumpuli perempuan, sekarang halal. Gitulah. Halal karena disebabkan dari atau disebabkan nikah, gitu loh. Wal aqdi, dan nikah itu harus ada akadnya. Wa yutlaqulan dan mutlakake syar'an ing dalam cara syarae ala aqdin ing atase akad mustamilin kang mengko alal arkani ing atase pira-pira rukun wa syuruti lan pira-pira syarat. Secara syariat, secara syara, nikah adalah satu akad yang di dalamnya itu terdapat beberapa rukun dan syarat-syaratnya nikah, gitu loh. Wan nikahu lan utai nikah iku mustahabun den sunatake liman kadene wong yahtaju kang hajat sapa siman ilaihi maring nikah wis iku. Yes, bitauqani nafsihi sebab brontone nafsune man lil wat'i maring wati. Nah, nikah itu sunnah bagi orang yang butuh terhadap nikah. Disebabkan apa? Sudah nggak tahan lagi menahan syahwatnya, ingin segera bisa berkumpul dengan seorang perempuan. Nah, ya harus nikah gitu loh. Wayajidu lan nemu sapa seman batahu ing ragate nikah kamahrin kaya dene mahar. Nikah itu gak cukup niat tok, aku nikah. Mas kawin apa? Pokoke. Lah iku bancane kadek pokoke wong teko disalami ngono. Ya aja rek ngawur gak niat iku jenenge. Kalau memang sederhana ya dari awal sederhana, tapi kalau zaman sekarang kan jarang sederhana itu. Ya minimal itu ada minum, makan atau apa gitu ya. Seperti maharnya itu juga disiapkan. Memang ada. Wa nafakotin lan nafakoi. Dan untuk belanjani bojo itu kudu ono persiapane. Ya kudu minimal walaupun sehari 10.000 atau 5.000 itu berarti sudah menggugurkan kewajiban. Gitu ya. Laki-laki gagah itu. Fa'in fakida mongkolamun kesepen sapa seman al-uhbata ing ragat nang ngoten lam yustahab mongko ora den sunnatake lahu maring man apa nikahu nikah
Lah nek orang itu nggak punya uang, nggak punya biaya, baik untuk pernikahan atau untuk belanjani, maka tidak sunnah menikah. Wis meneng wae nang ngancing nang lawang, apa iku nang kamar, kancingan kabeh, ngono ae, gak metu-metu, engko nek metu kuwatir kon ngadeg nganggur, padha wedok-wedok macam-macam ayu-ayu ae. Wa yajuzulan wenang lil khurri kadune wong sing merdeka apa ayyajma'a yento ngumpulake sapa si al-khurru baina arba'i kharaira. Allah ya Rabbi ya Karim ing dalem antarane papat pira-pira wadon sing merdeka fakot mongko belakane. Maka diperbolehkan buat laki-laki merdeka kaya aku ambek kon ngene iki, ya. Apamu budak apa enggak? Enggak kan? Kamu itu orang merdeka. Diperbolehkan, ya justru diperbolehkan apa? Beristri sampai 4 orang. Ya enggak, 4. Kon siji gak payu-payu. Ada gaya ngene ngandung-ngandung tek-tek. Siji gak payu-payu. Ada gaya yang papat. Kemudian illa antatayyana kejaba yen tertentu apa alwahidatu wadon siji fi haqqi ing dalem haiman kanikahi safihin kaya dene nikahe wong sing mendo wa nahwihi lan safih mimma saking perkara yutawaqqafu kang dadi kandhek apa sima al hajati ing atase hajat wa yajuzu lan wenang lil abdi kaduwene kawula walau mutabaron lan senajan anane abdun iku kawula mutabar au muba'adon utawa kawula muba'ad au mukataban utawa kawula mukatab au mu'allakon utawa kawula kang den gantungake apa itkuhu merdekane abdun bisifatin kelawan sifate abdun apa yajma'a yen to ngumpulake sapa si abdun bainas nataini ing dalam antarane bojo loro au ai zaujataini tegese bojo loro fakot mongko belakane. Nah, untuk hamba kawula baik itu hamba mudabar, mubaat, mukatab atau seorang hamba yang digantungkan merdekanya dengan sifatnya. Enggak seperti kalian. Kalau kalian boleh menikah sampai 4 perempuan. Tapi untuk laki-laki hamba cuma diperbolehkan 2 perempuan atau 2 istri. Walayan kikhulan ora nikah sapa al-khurru wong sing merdeka amatan ing wadon amat li ghairihi maring liyane khurrun illa bi syartaini kejaba kelawan 2 syarat. Adami sidakin nyatane ora anane mas kawin. Nyatane adamu sidakil khurrati nyatane ora anane mas kawin wadon kang merdeka au faqdil khurrati utawa sepine wadon sing merdeka au adami ridhoha utawa ora anane ridhone khurrah bihi kelawan khur. Tidak diperbolehkan seorang hamba itu menikahi hamba orang lain. Jadi dulu itu setiap orang biasanya punya hamba, punya apa ya, hamba sendiri-sendiri. Kayak aku duwe hamba dewe, Mukhlis duwe hamba dewe, kawan duwe hamba dewe. Katakanlah ulum seneng dengan hambanya Mukhlis, itu nggak boleh kecuali dengan 2 syarat. Apa saja? Pertama, tidak adanya biaya mas kawin. Gitu ya. Jadi untuk menikahi untuk menikahi perempuan yang merdeka menurutnya mahal. Menurutnya mas kawinnya itu nggak mampu dia. Mungkin kalau yang merdeka bisa 1 juta, 2 juta, tapi dia cuma mampunya 20.000 seumpamane. Itu kelas budak-budak perempuan, ya apa enggak? Nah, maka boleh menikahi budak orang lain. Nomor 2, diperbolehkan itu Allah ya Rabbi ya Karim, kalau di sekitarnya, di kampungnya tidak ada 1 perempuan yang merdeka blas. Banyak perempuan tapi budak kabeh. Nggak ada pilihan kan? Ya terpaksa daripada kon mangadek terus, ya sebab masih budak. Kan gitu sih. Baba masih budak, nggak apa-apa kalau memang nggak ada lagi. Nah, ini adalah syarat yang kedua bagi seorang
merdeka yang menikahi budak. Sebenarnya nggak boleh, tapi boleh jika khaufil anat, wedi zino. Ayat zina tegese zino, muddata faktil khurrati ing dalem mangsane sepine wadon sing merdeka. Jadi semuanya itu merdeka tapi medit-medit. Perempuan merdeka sombong-sombong. Wong soge-soge. Lah banyak yang cuma ada perempuan yang budak. Dengan saya menerima apa adanya. Ya isiku ae. Daripada kamu ngempet kepingin kumpul wedok, lah mending yang halal. Iya apa enggak, walaupun budak gitu loh. Tapi budak sekarang enggak ada gitu loh ya. Aja dimaknani saiki sih ono gitu loh. Wa tarakala ninggal sapa al musannifu ki musannif sarta ini ing syarat loro akharaini kang liyane karone. Akaduhuma utai salah sijine sarta ini iku alla yakuna yen to ora ana iku tahtahu ana ngisore khurun apa khurratun merdeka, wadon sing merdeka muslimatun kang Islam. Au kitabiyatun utawa kitabiah, wadon kitabiah. Tasluhu kang patut lil istimta'i krana gawe ngalap suka. Pun. Ada syarat lagi. Ada dua lagi yang diketengahkan oleh Kiai Musannif. Berarti 4 gitu loh. Nah, yang lainnya, syarat yang lainnya adalah jika akhaduhuma alla yakuna tahtahu khurratun muslimah. Kira ingin menikah, tapi jika perempuan-perempuan yang merdeka itu enggak Islam. Ada yang Islam tapi budak. Mending budak daripada orang merdeka tapi enggak Islam. Ya. Au kitabiyatun tasluhu lil istimta'. Wasani lan utai nomor loro iku Islamul amati, Islami wong wadon amat allati yang kikuha kang nikah ing amat sapa al khurru wong lanang sing merdeka. Nah, nomor 2 adalah Islamnya wadon amat yang dinikah oleh laki-laki merdeka itu tadi. Itu boleh. Walaupun itu budak orang lain. Fala yakhilu mungko ora halal li muslimin kadune lanang sing merdeka, li muslimin kadune lanang sing muslim apa amat sapa amatun kitabiyatun. Wadon amat kitabiah. Wa idza nakaha fala yakhillu li muslimin amatun kitabiyatun. Kalau di sini tidak diperbolehkan seorang laki-laki muslim menikahi perempuan budak walaupun kitabiah, ahli kitab. Tetap enggak boleh di sini. Wa idza nakaha lan ari kalan nikah sapa al khurun amatan ing wadon amat bisuruti kelawan pira-pira syarat al madhkurati kang den tutur summa aisaru nulis oge sapa al khur wanaka halan nikah sapa al khur khurratan ing wadon sing merdeka. Nah ngoten lam yang fasih mongko ora merdeka utawa ngene mongko ora rusak apa nikahul amati nikahe wong wadon amat. Tadi kan nggak boleh laki-laki merdeka menikahi perempuan amat, ya perempuan budak. Maksudnya budaknya orang lain, ya itu nggak boleh. Ada kasus gini, Garda nikah dengan budak karena mau menikah dengan merdeka, yang merdeka nggak mampu karena kemahalan permintaan mas kawin atau apa. Kalaupun dia mampu, dia dapat budak. Nah, lalu setelah menikahi budak, lambat laun Garda itu kaya dengan beristrikan budak itu tadi, ya kaya. Nah, akhirnya Garda menikah lagi, namanya yang kedua ya, menikah lagi dengan perempuan merdeka. Apakah pernikahan yang pertama tadi dengan budak itu batal? Enggak, tetap jadi mbok tuwa. Iya apa enggak? Jenenge istri yang pertama tadi budak, yang kedua kan yang merdeka, gitu ya. Wa nadharur rajuli lan utawi oleh ningali wong lanang ilal mar'ati maring wong wadon iku ala sab'ati adrubin ing atase 7 pira-pira werna. Memandang perempuan, memandang
lawan jenis buat laki-laki itu hukumnya ada 7 macam. Ya, rungono Habibi. Siap bergetar kon ya. Hukum halal. Hukum sunnah. Yesus. Nah, pertama, ahaduha utai salah sijine sab'ah iku nadruhu oleh ningali rajul. Walau kana lan senajan to ana sapa si rajul iku saikhon wong tuwek. Haroman kang pikun, ajizan kang apes anil wat'i saking jima. Ila ajnabiyatin maring wadon liya li ghairi hajatin maring tanpa hajat. Ila nadriha maring ningali ajnabiyah. Iku fa ghairu jaizin mongko ora wenang. Hukum iki ora wenang. Tidak boleh itu nang kene enggak dijelaskan haram atau apa enggak. Tapi jelas ghairu jaiz, enggak boleh. Itu bagi siapa? Tidak diperbolehkan. Bagi laki-laki walaupun sudah tua. Jenengan yai, yo wis kabeh. Masih wis tua. Saking tuweke masih wis pikun. Ya, masih wis pikun. Masih meskipun katakanlah malam-malam diajak tidur sama perempuan nggak mampu lagi, peluh wisan, kisut, nawai bukan tiang ngono, ini nggak melur, ini kan nggak mampu kan, sudah nggak mampu dan umurnya sudah tua, bahkan Allah ya Rabbi ya Karim, dia itu apa ya, sudah nggak mampu lagi. Maka hukumnya nggak boleh jika yang dilihat itu perempuan lain, perempuan orang lain, artinya bukan anak, bukan saudara, atau bukan orang tua, gitu ya. Artinya ini perempuan lain, maka hukumnya tidak boleh. Ya, ambaan kon, nggak oleh. Padahal saya buru tes itu sore mang delok. Tuh. Tapi ada keterangan dari Imam Syafi'i di salah satu kitab, jika ada perempuan melintas di depanmu, itu nggak apa-apa kamu melihat. Nah, begini. Ya, begini. Yang kedua kali itu loh baru haram. Ya. Tahu ngono kan? Esas bedino. Jadi pertama itu melihat pertama itu masih nggak ada apa-apa lah. Jadi ada terlewat. Ini pasti ada apa-apa. Yang kedua baru hukumnya itu terbentuk, yaitu haram. Paham ya? Nggak oleh. Ila nadriha maring ningali ajnabiyah. Nggak ada hajat apa-apa, kecuali kalau melihat perempuan karena ada hajat. Berupa apa? Kamu dokter, kamu harus meriksa pasienmu. Ulum roto. Angin segar, kanggo ulum angin segar. Aku gak apa-apa berarti. Jadi kalau dokter nggak apa-apa karena ada hajat. Atau apalah selain dokter, katakanlah yang memang saksi di persidangan, kamu menjadi hakim atau kamu menjadi lawyernya, maka yang terdakwa ini atau yang bersangkutan adalah perempuan. Mosok nggak cadar, kan gak ketok. Akhirnya cadar harus dibuka untuk membuktikan sebagai bukti atau saksi. Buka cadarnya. Setelah dibuka baru dilihat, ini nggak apa-apa. Ngono ya. Fa in kana mongko lamun ana apa nadharu ningali iku li hajatin krana hajat kasahadatin kaya dinekseni alaiha ing atase mar'ah iku jaizun wenang apa sinadhar. Maka boleh jika ada hajat yang diperlukan untuk melihat wajah perempuan itu. Paham Mariando? Nah, sekarang penglihatan yang nomor 2. Kono lak ket mangenteni keringanan tok itu. Wasani lan utai nomor loro iku nadruhu oleh ningali rajul
Ayir rajuli tegese wong lanang ila zaujatihi maring bojone rajul. Wa amatihi ila zaujatihi wa amatihi lan wadon amati rajul. Nang ngono faya juzu mongko wenang apa ayandura yen to ningali sapa rajul mingkulin saking saben-saben siji minhuma saking karone zaujah lan amat. Hukum yang kedua ini boleh. Buat siapa? Buat suami memandang wajah istrinya. Buat sayyid memandang wajah budaknya. Itu boleh. Kon ndelok nini, gak apa-apa. Ya apa enggak? Aku ndelok bojoku, gak apa-apa. Walaupun ndelok ngene, Baktiar ndelok bojone gak apa-apa. Ilama ada al-farja minhuma. Walaupun istrinya ya toh ada batasannya. Ilama maring perkara ada kang liyani apa sima al-farja ing dompete. Apa sih? Apa sih dompet itu? Oh, gak paham, ya wis. Cupu ya. Hah? Cupu ya. Cupu temen. Minhuma saking karone zaujah lan amat. Perempuan itu punya rudal atau dompet? Oh, gitu. Baru paham. Baru paham. Kalau melihat istrinya sendiri boleh. Nah, kalau melihat apa itu vaginanya atau apa itu hukumnya berubah, makruh. Tapi nggak sampai berdosa, ya loh. Tenang, nggak sampai dosa. Kurang api, unai lo. Kurang api, unai lo. Ngono ya. Kon guyung nggak iso praktek lo. Delok tembok ngono. Nah, jadi melihat keseluruhan daripada wajah istrinya itu boleh, kecuali farjinya atau dompetnya atau vaginanya. Maka hukumnya bolehnya itu berlabel atau digandengi dengan hukum lainnya, makruh. Yang penting tidak berdosa. Ngono ya, tenang lis gak dosa. Gaspol. Amal farju. Nah, itu. Anapun utai farji iku fayahrumu mongko haram apa nadruhu ningali farji. Tapi ana sing gawe pendapat haram. Ya ta? Wa hadza utawi ikilah haram iku wajhun wa arah dhaifun kang apes. Ya ta? Ada ulama yang mengatakan haram, meskipun punya istrinya melihat vaginanya itu haram. Itu arah haram. Para kiai-kiai mencocok kabeh. Langsung dari kiai-kiai itu wajah dhaif, itu dalil yang lemah. Yang kuat apa kiai? Gak apa-apa. Ya toh? Gak apa-apa. Nah iki wal asahulan utai sing luwih sahih iku jawazun nadhari wenangi ningali lakin ma'al karohati ilaihi maring farji lakin ma'al karohati tetapi ini sertane makruh. Menurut ulama yang lain yang kuat, melihat vagina istrinya itu nggak apa-apa. Ya toh? Kalau tadi pendapat yang lainnya adalah haram, tapi dibantah oleh pendapat ulama fikih lainnya bahwa itu tidak apa-apa, tapi dibarengi dengan hukum makruh. Makruh itu apa sih? Kalau dilakukan tidak apa-apa, tapi kalau ditinggalkan lebih baik. Wasalisulan utai nomor 3 iku nadruhu oleh ningali rajul ila zawati maharimihi maring pira-pira wadon mahrumi rajul. Binasabin sebab nasab au radhain utawa tunggal suson. Au musaharatin utawa maratua. Au amatahu utawa wadon amate rajul al muzawwajati kang den rabi utawa den bojo. Fa yajuzu mongko wenang apa yandura yen to ningali sapa rajul fima ing dalem perkara ada kang liyani apa sema ma ing anggota badan baina surati ing dalam antarane udel war rukbati lan dengkul. Ammal ladzi
Anapun utawi panggonan utawa anggota badan bainahuma ing dalam antarane surah lan rukbah iku fayahrumu mongko haram apa nadruhu ningali alladzi. Sekarang hukum yang ketiga, melihat perempuan. Melihat perempuan, jika perempuan ini adalah mahramnya itu artinya haram dinikah, baik itu orang tua atau saudara atau saudari, ya enggak, dan lain-lainnya itu, maka boleh kamu melihat ibu kamu sendiri, boleh, gitu. Kemudian kamu melihat adik kamu sendiri, itu juga boleh, atau saudara persusuan, ya, tapi tetap ada batasannya, bukan nggak apa-apa terus saya naik dewi ndelok sembarang, ya, itu nggak boleh. Yang dicegah adalah fima ada mabainas surah warubah, anggota badan apapun, anggota badan wajah atau apapun itu boleh dilihat kecuali anggota badan di bawah pusar dan di atas dengkul itu apa? Lutut kaki. Warabi ulan utai nomor 4 iku an-nadharu ningali ilal ajnabiyati maring wadon kang liya. Li ajli hajatin krana arahe hajat. Li ajli hajatin nikahi krana arahe hajat nikah. Faya juzu mongko wenang li saksi kadune wong suci inda azmihi ketika nejone sakhas ala nikahi mraatin ing atase nikahi wong wadon apa an-nadharu nyawang. Dadi fa'ile ya juzu li saksiku apa an-nadharu nyawang ilal wajhi maring wajah wal kafaini lan epek-epek loro minha saking imro'ah dhahiran ing dalam dhahire wa batinan lan ing dalam batine. Ngoten. Nomor 4 adalah boleh melihat perempuan lain. Perempuan lain maksudnya tidak saudara, tidak senasab, atau tidak ada hubungan apa-apa, pertalian saudara, ya nggak ada. Ini boleh asal karena hajat, karena ada kebutuhan untuk menikahi perempuan itu. Cukup dilihat atau kon SMS kon jak apa istilahnya ngono ngedet apa jenenge? Ngedet aja jenenge. Kon pengalaman lu. Nah, dijak metu iku apa jenenge? Allah, hell ngawur. Apa jenenge? Getting. Hah? Getting. Getting. Oh. Getit. Oh. Oh. Jadi boleh, jadi boleh kamu melihat perempuan lain yang bertujuan untuk memantapkan hati karena akan kamu nikah. Katakanlah ada si B, cantik, dan kamu itu belum melihat secara detail wajahnya. Kamu memohon sama ayahnya melamar atau meminang anaknya. Kalau diterima, maka seorang ayah itu harus ngedukkan. Ngerti ngedukkan? Apa ngeduknon? Mempertemukan anaknya itu terhadap laki-laki itu. Agar apa? Agar laki-laki itu bisa melihat wajah anaknya. Dibuka. Nah, setelah cukup dilihat, wah, ayu berarti. Ya, sudah, ya Pak, saya mantap. Ojo ketika dibuka langsung kon kerawu. Lucu gemes aku. Ya mari ditolak kon. Jadi nggak boleh pegang-pegang, cuma melihat saja. Karena di sini yang dibahas melihat. Apa wajah saja yang dilihat? Enggak. Jadi ketika wajahnya sudah kamu lihat, maka ada bonusnya. Ya, ilal wajhi wal kafaini, melihat wajah dan kedua tangannya, epek-epek tangan, atas bawah. Ya, jadi setelah wajahnya dibuka, kemudian tangannya dilihatkan. Oke, balik-balik gini loh ya. Nak gudikan nak ketara lah. Oh, gudikan. Samporo gudikan gini tak ternyata kene mulus. Getun kon. Iya mau enggak? Samporo. Ngono. Utawa hanya kamuflase, mulus Masya Allah. Dibuka titik, gudikan Masya Allah. Itu nanti ada bahasannya. Melihat perempuan yang disembunyikan cacatnya itu
ada pembahasannya. Bahkan perempuan itu boleh dikembalikan ke orang tuanya kalau memang secara fatal ada cacat yang nggak diberitakan. Paham ya? Yang nggak diberitakan. Nah, wa ilam ta'zan lan senajan to orang izini, wa ilam ta'zan lahu sapa zauju. Lan kono senajan orang izini lahu maring sakhs sapa zaujatu ngono ya. Sapa zaujatu wong wedok iku mang fi dzalika ing dalam mengkono-kono nador. Walaupun perempuannya itu nggak mau dibuka wajahnya, wajib dibukakan. Mau malu. Nah, karena ini adalah peraturan meminang, ya harus dibukakan. Adalah wajah tok dilu 3 detik, ya lah. Ya. Nah, yo kapan dulu yo enggak dibuka. Nah, pura-pura ndelok jam kayak biar si cowok itu melihat. Iya bang enggak? Gitu loh. Wayan durulan oleh ningali sapa se sakhs minal amati saking wadon amat ala tarjihin Nawawi ing atase oleh ngunggulake Imam Nawawi inda qasdi khidbatiha ketika nejo ngelamar amat ma ing perkara yang duru kang ningali sapa sakhs ing ma minal khurrati saking wadon merdeka. Kalau memang ada tujuannya untuk melamar ya nggak apa-apa, diperlihatkan. Entah itu budak, entah itu orang merdeka atau budak, nggak apa-apa melihat wajahnya. Wal khamisu lan utai nomor 5 iku an-nadharu ningali lil mudawati krana pengobatan, nambani pengobatan. Faya juzu mongko wenang apa nadharut tabibi ningaline dokter minal ajnabiyati saking wadon liya. Ilal mawadhi maring pira-pira panggonan allati yahtaju kang hajat sapa se Allah ya Rabbi ya Karim tabib ilaiha maring mawadhi fil mudawati ing dalam pengobatan utawa nambani hatta mudawatul farji sehingga nambani farji. Ngono ya. Jadi gak apa-apa wa yakunu lan ana apa zalika mengkono-mengkono mudawa iku bi khuduri mahramin kelawan sandinge mahrame au zaujin utawa bojo lanange au sayyidin utawa gustine. Ngono. Boleh memandang perempuan bagi dokter ya untuk tujuan pengobatan. Bahkan yang dilihat vagina pun itu nggak apa-apa. Kalau memang yang keluarnya itu adalah tempat vital, maka otomatis kan harus dilihat toh. Tapi bagi pasien itu yang perempuan itu kalau bisa didampingi suaminya atau sayyidnya atau siapalah pokoknya, entah itu saudaranya entah apa, biar nggak ragu lagi gitu loh ya, walaupun itu dokter ngono ya. Wa alla takuna lan yen ora ana iku hunaka ing dalem kono panggonan mudawat sapa imratun wong wadon tu alijuha kang nambani sapa imro'a ing ajnabiyah. Nah, itu pun si dokter itu boleh, si pasien perempuan atau laki-laki itu boleh menerima pasien lawan jenis jika memang tidak ada dokter lain lagi. Kalau seumpamanya pasiennya itu perempuan, kalau bisa dokternya perempuan. Tapi ini kebetulan nggak ada, gak ono sing ahli. Yang ahli cuma ulum tok. Ya terpaksa, gitu ya, nggak apa-apa itu hukumnya. Yang ada cuma laki-laki. Wasadisulan utawi nomor 6 iku an-nadharu ningali li syahadati krana kesaksian alaiha ing atase ajnabiyah. Fayanduru mongko ningali sapa syahidu wong sing nyekseni farjaha ing farjine ajnabiyah inda syahadatihi nalikane utawa ing dalem ngarsane persaksiane sapa syahid bizina kelawan zinoe ajnabiyah utawa imro'ah au
wiladatiha utawa manae ajnabiyah. Fa in ta'ammada mongko lamun sengaja apa an-nadharu ningali. Ngene. Wa in ta'ammada mongko lamun sengaja sapa syahid an-nadhara ningali li ghairi syahadati krana sakliyane kesaksian fasaqo mongko fasek sapa syahid warudat lan den tolak apa syahadatuhu kesaksiane syahid. Nah, nomor 6, hukum melihat perempuan atau ajnabiyah Allah ya Rabbi ya Karim itu boleh jika dibutuhkan satu kasus. Ini ada masalah, ya enggak? Baik itu dari bidang kasus apalah perzinahan seumpamanya. Kasus perzinahan, apakah jika perempuannya itu tidak mengaku, enggak saya enggak berzina, enggak bertemu dengan si A si B, maka kan harus diperiksakan apakah betul-betul berzina atau tidak. Apakah vaginanya itu ada bekas-bekas habis dimasuki punya laki-laki atau enggak, kan harus ada pemeriksaan itu. Siapa yang bisa meriksa? Ahli forensik. Kalau memang diperlukan pemeriksaan seperti itu, maka boleh. Tapi kalau nganggur-nganggur, aku bikin meriksa vaginae, ya saking kon cabul lunae, enggak boleh, haram. Jika kamu itu biasa menyaksikan vaginanya perempuan lain, maka seluruh kesaksianmu itu ditolak. Maka hukumnya fasek dan seluruh kesaksiannya tertolak. Allah ya Rabb ya Karim, awin nadharu utawa ningali lil muamalati krono rewangan penggawean lil mar'ati maring wong wadon fi bai'in ing dalam adol wa ghairihi lan liyane baik. Nah, boleh melihat laki perempuan jika muamalah perdagangan saling kayak dene awakmu yang punya toko akhirnya punya pegawai perempuan. Nah, itu boleh tapi secukupnya. Faya juzu mongko wenang apa an-nadharu nyawang ai nadruhu tegese ningali oleh ningali rajul lah maring mar'ah niku wau wa qalu ilal wajhi maring wajah. Minha saking mar'ah khosatan khali tertentu iku yurja'u dan balekake lisahadati wal muamalah krana kesaksian lan muamalah. Jadi boleh melihat wajah secukupnya jika ada urusan kesaksian dalam persidangan atau pekerjaan. Ya enggak? Itu alasannya dua itu boleh. Wasabi'u lan utais nomor 7 iku an-nadharu ningali ilal amati maring wadon amat inda ba'tiyaiha ketika tuku ing amat ai siraiha tegese tuku ing amat fayajuzu mongko ningali wenang fayajuzu mongko wenang apa an-nadharu ningali ilal mawadhi'i maring pira-pira panggonan allati yahtaju kang hajat sapa sakhas ila taklibiha maring molak ngali amat fayanduru mongko bisa ningali sapa sakhas atrofaha ing pojok drijine amat wasa'riha lan rambuté amat la auratiha dudu aurati amat. Laki-laki boleh melihat wajah perempuan lain jika mau beli budak. Nah, ini urusannya budak ya. Budak itu ya jual beli kan gitu. Mau beli budak harus sebenarnya kalau mau beli kan mau beli barang kan harus dilihat dulu barangnya. Nah, itu boleh. Cantik apa enggak budak saya ini? Mau tak beli? Oh, cantik. Oh pas, oh pantas, ya nggak apa-apa. Sekedar melihat wajah, kemudian driji, jari-jari, lalu rambutnya. Wallahu alam bisawab. Kalian jika mau nomor HP kalian tak simpan di memori HP saya, SMS aja ke nomor saya dengan mengetik nama, asal, itu aja. Nanti saya save. Lalu nanti akan terhubung ke WA saya, insya Allah akan ada pemberitahuan, perkembangan tentang NR atau ada video baru atau apa. Biasanya saya umumkan di status WhatsApp ya. Buat para donatur, saya sangat terima kasih. Insya Allah barokahnya, manfaatnya akan sampai pada kalian dan menjadi jariah nanti. Dan akan lestari terus sampai kalian meninggal itu nanti. Jangan khawatir, nama kalian tidak akan saya lupakan.
con historia.